Orang ini mau makan dari 3 pintu ini. Yang pertama ada mata, guys. Ih, mengerikan sekali mata-mata ini. Apakah dia mau makan? Ah, ternyata dimakan. Sangat enak. Selanjutnya ada ular, guys. Emang ini ular bisa dimakan, guys? Ular beneran tuh, guys. Karena dia takut, akhirnya dia buka pintu yang terakhir. Dan ternyata keluar muka nenek-nenek jahat, guys. Diberikan apel dari nenek itu. Dan dia tertidur.